Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Agalatiya chapter number 5 verse number 20 amatiuza nkhani ya nyanga ngati imodzi mwa ntchito za thupi ndi zipatso za mzimu, kapena kuti kulekana pakati pa ntchito za thupi ndi ntchito za mzimu. Ndiye ku ntchito za thupi Agalatiya akunena kuti mu ntchito ya thupi la munthu mumachitika ntchito ya nyanga. Ndikuyankha funso lokhuzana ndi mmene mulongo wina pa social media apa amapanga nawo za chipatala, ndi anadabwa zimene zinachitika ku ntchito kwake atapita dera lina kokabaya vakisini akuti wa polio. Tikambirana nkhani ya polio ndi vakisini wake pa mitundu ya polio otchedwa OPV komanso mtundu wachiwiri wa polio otchedwa IPV ndi mtundu wina wa polio otchedwa OPV2. Zonsezi nkafukufuku wanga kuchokera mu zaka za 1955 munthu wina ochokera ku gwa lansembe la Satana otchedwa Jonas Salk ndi amene anatumba vakisini wa polio. Koma ndinayamba ndi kutchula Agalatiya chapter number 5 kuti mukhale ndi chithunzi cha mwali kuti ntchito za chipatala ndi ntchito za nyanga zimene zimachitika m'thupi la munthu malinga ndi Baibulo. Kulikonse chemwali kumene mudzalowere, kulikonse kumene mpingo wa Mulungu kumene udzalowere, kaya zinthuzo zabwino zimatithandiza, kaya zinthuzo zimatikulitsa, kaya zinthuzo zimatipasa moyo ndi kutipasa thanzi. No matter what good it is, no matter what beauty it is, koma ngati chinthucho chikukhuza chipatala, mankhwala akuchipatala, mankhwala onse akuchipatala, tikapita ku Baibulo ngati ana a Mulungu amakhala mgulu la pharmacare imene ndi nyanga. No matter what it is, kaya pabwere unyolo, kaya pabwere zingwe, koma kunena chindunji ngati mungandifunse nkhani za chipatala mwa njira iliyonse, chipatala chonse kuyambira kwa akatemera mpaka kuzithandizo zimene anthu timalandira tikadwala zili mgulu la nyanga. Mwachidule mukampeza Agalatiya chapter number 5 akuwuzani kuti ndondomeko zimene timatsatira pofuna kuti tichire pogwiritsa ntchito chimene chimatchedwa kuti chipatala. Verse 20 zonsezi zimayikidwa mgulu la nyanga. Koma eni yake kukafukufuku pakuti ndikungoyankha mwapamwamba, koma mozama ndekuti ndinafunika ndifotokozere mawu akuti pharmacare kumene kudachoka pharmacy. Ni nkhani yayitali koma nkhani yopwetekesa munthu. Nkhani imachititsa mantha. Nkhani ukaliyang'ana khomo lakumwamba limaoneka lothina mpaka misozi imandigwira ndikufunsafunso ndani amene adzalowa pa khomo lopapatiza limene ndangoyandikira kuti ndilowepo. Ambiri akaphata, ambiri akagwa, ambiri akalephera, ndikuona chiwerengero cha anthu ochepa kwambiri chikulowa mu ufumu wa Mulungu. Ndikantenga Agalatiya payekha chapter number 5 verse nambala yake ya 20 pamene akundiuza kuti ntchito za thupi zina mwa izo ndi nyanga, ndipo nyangayo ndikantenga kumbweresa ku buku la Chivumbulutso chapter number 18 verse number 23. Tadikirani pamenepo ntamuwerenga movutikira pakuti maso amandivuta, palibe chance kuti andithandize kanthawi kanoka.
verse number 23 ikunena mawu yawa, ndipo kuunika verse number 23 ya chapter number 18 ikunena kuti ndikuunika kwa nyale sikudzaoneka konse mwa iwe, ndi mawu a mkwati sadzamveka konse kwa iwe, sadzamvekanso konse mwa iwe, pakuti otsata malonda anu ali omveka a dziko, kuti ndi nyanga yako mitundu yonse inasocheretsedwa, akutero wolemba buku la chivumbuluso. Akuti ndi nyanga yako akupita kukachita konka ndi Paulo, katundu amene adasankhidwa ndi Ambuye pa njira ija ya ku Damasko. Kunangoti ngwe, akulu adagwa pansi, nayamba kuona zinsinsi za Mulungu, nalimbika mtima, osapambukira kulamanja kapena kulamanzere, koma kulunjika m'boma la Roma ndi kung'alula zonse poyera kuti ntchito za thupi ndi zimene zimakoka nyanga kuti zikhale pamodzi. Koma chivumbuluso chapter number 18 verse number 23 chemwali ndikuyankha nkhani ya poliyo, msatayike pano. Ndikuyankha nkhani ya kusowa kwa botolo limene linavuta kwambiri ku Firudi kulisakasaka. Ndikuyankha nkhani imene Revelation chapter number 18 verse number 20 akuti koma ndi nyanga yako mitundu yonse izasocheretsedwa. Choncho ndikafika muyezo umenewo mtima umandichita mantha, kukhala wochita mantha, oopa kuganizira ulendo ndani amene adzalowa pa khomo lakumwamba. Tikadzakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano, ndani amene adzalowa kumwamba? Nkhani iyi ndiyovuta chifukwa m'thupi la munthu opemphera mukuchitika service ina yake, mukuchitika ndondomeko ina yake imene imatchedwa kuti nyanga, pa gawo la mankhwala onse ochokera ku chipatala. Baibulo limazitcha kuti zimenezozo ndi nyanga. Tatenti muoneni chapter number Agalatia imweyu cha 5 titapita ku verse number 19 akunena kuti ndipo ntchito za thupi zionekera ndizo dama, chideso, kukhumba zonyasa, kupembeza mafano verse 20, nyanga, maadano, ndewu. Kotera kuti mundondomeko yakaonedwe ka Paulo atafika chigawo cha mankhwala anachitenga kukhala chimodzi mwa chipembezo cha mafano. Ndibwereze misozi imanditsika ndikamaganiza zimene Baibulo lidanena zokhuza chipatala. Mulongo wanga uko unapita kuchingale mkwathu, kuchangalume mkwathu. Ndimati nene pano nkhani ndiyosausa kwambiri ikakhuza mankhwala. Musayang'anire poliyo yokha kapena mavakisini amene akuperekedwa ku dziko lapansi, ayi, koma muyang'anire the entire medicine system, the entire pharmacare system. Yonseyi Baibulo limanena kuti zimenezi zindi nyanga. Ndimazipeza woperewera pa ulendo umenewu, ndimaziguguda pa chifuwa kuti kodi nkalowa mena wawira malungo ndilowera kuti, mutu ukati ung'ambe ndilowera kuti, ndiyenera kumwa panado chifukwa mutu ukusosa timasere, madzi atha nthupi ayina kundika ena, ndichita bwanji poopa imfa. Koma Baibulo kuti mantha ndi amantha adzakhala kunja kwa mzinda, adzakhala kunja kwa mzinda, chifukwa chiopsezo choopa imfa ndi chimene chatibweresa ku chipembezo cha mafano. Tikadasiya kudwala tidayamba kuja osamwa nkulolera timwalire, koma mantha amatitengera kukunjenjemera kwakukulu mpaka timakajoyina chipembezo chotchedwa pharmacare. Baibulo kuti zimenezozo ndi nyanga.
nkhani yosausa chivumbuluso chaputala nambala 9 chemwali ndikuyankha nkhani ya vakisini wa polio uyu kabotolo kake kanasowa kuntchito kwanu nkukayang'ana ngati akuyang'ana moyo nupita kumeneko mungokhala pomwepo koma ndagwidwa ndi mantha kamayang'ana nkhani ya mankhwala ku dziko lapansi ndili ndi mantha nkamayang'ana nkhani ya chipatala ku dziko lapansi ku baibulo sitikudidisira pano lazika ndondomeko zonse za mankhwala kuti ndi ntchito za thupi kotero kuti ntchito za thupi zayikidwa ngatinso nyanga pa nthawi yomweyo uyo wolemba buku la chivumbuluso chapter number 9 afuna atipatsire mawu ongopatsira kaumboni kulibe nkhani yoopsa tiye tipite limodzi timuwerenge chivumbuluso chapter number 9 tiwerenga ku vesi khala ngati ndi vesi nambala 10 ngati sindala kuitsi chapter number 9 vesi number 10 akuti chani pa vesi number 10 akuti ndipo ndili nacho ndipo chili nawo njira yofanana ndi chinkhanira ndi mbola ndipo njira m'njira mwawo muli mphamvu yawo yakuyipsa anthu miyezi isanu kadakhala kuti chansa alipo monga ndanena wagona mwana kadamuyitana ndithandize kuwerenga chifukwa sindikuona ndiloleni kuti ndibwereze kawiri kuwerenga vesi nambala 10 ya chaputala nambala 9 msatope chemwali ndifuna mpereke yankho la polio ndikabotolo kamene kasoweranji nanga katasowa amakayang'ana kwambiri kuposa moyo wa munthu mchani chimene ndikuti ndiyankhe vesi nambala yake ya 10 akuti ndipo lili nayo njira yofanana ndi chinkhanira ndi mbola ndipo m'njira mwawo muli mphamvu yawo yakuyipsa anthu miyezi isanu ndi ulositu umenewo akunena za zirombo zimene adaziona pa chapter number 9 zikutuluka mulipenga lachisanu ndi akuti tsoka loyamba sindidziwa lachiwiri lili bwanji tsoka loyamba chinkhanira chitatuluka munjira mwawo muli ululu wosausa kwambiri umene zikuluma miyezi isanu ku dziko lapansi kodaye Ebola adalipo miyezi isanu m'njira mwawo mukutuluka ululu malungu a mtundu wanji yawo osamva mankhwala natisinthira lero atichotse kukwinini natisinthira lero kukatika ku mtundu wina wa mapilisi natisintha lero akatika pena maliliya omweomwewo kumangosintha mankhwala kuchoka kwa anololoni tayendatu ulendo chikuluma kunjira kwawo kuli ululu umene chikuluma nawo ku dziko lapansi pamene tikuyembekezera kuti zidzachitika kutsogolo ngati miliri koma materasi zikuchitika ndipo muliri wayamba kubola chinkhanira ichi chikuluma ndiye chifukwa chikuluma ndi kumasiya matenda ku dziko lapansi ndi ululu otuluka munjira mwache mwa chirombo chimenechi chikulumachi chikutikankhira tonse ukalowa nawo tchalichi cha famakeya mpaka tayamba kukapembeza nyanga malingana ndi kulongosola kwa baibulo lokha sitinyengerera pofotokoza tunkhaniyi kaya muleka kupereka ufa lekani sakumva munthu mpaka tsiku limene chichewa chidzayambe kumveka bwino sistimu yonse ya chipatala malinga ndi baibulo lokha ndi sistimu ya ntchito za thupi imene ndi nyanga nimafuna batamveka bwino pamene nchifukwa chake chivumbuluso chapter number 18 verse number 23 akuti ndi nyanga yako
unasocheresa mitundu yonse ya dziko lapansi. Nkhani sipo iliyo koma ndi nyanga imene akusokeresa nayo dziko lonse lapansi. Takhalani pamenepo chemwali. Sindikudziwa kuti ndi mtundu uti wa polio vaccine amene munanyamula, koma dziko lonse lapansi amayi a polio vaccine ndi OPV, IPV ndi OPV2. Simveke zimenezo. Tsono ndimati ichi chikamvekeka bwino mkhutu mwanu kuti poyenda apa pasapezeke munthu amene angasochere. Ndimafuna mumve nkhani iyi tsopano. Pa msonkhano wina wa chipembedzo cha Satana umene unali kuchitika ku dziko lapansi masiku a nthawi yathu, anabwera ndi kachichewa konena kuti game changer polio vaccine. Sanamve munthu, anati pasa GCPC V. Ankanena kuti it's a game changer polio vaccine. Tsiku limenelo kunali kulongosola za mmene adzachitire dongosolo la kusintha matupi a anthu powasendeza ku 666 yakutsogolo imene munthu adzankola bwanji kuti agule kapena asagule opanda chizindikirocho. Tsiku limenelo pa msonkhano umenewo anachita introduce silicone chip inside the human cell. Sakumva munthu. Ngati kusukulu mdapita kuli silicone chip. Ni nkhani zosausa kwambiri zimenezi. Ni nkhani koma zochititsa mantha zogwera munthu. Tsono pamene anali kuganizira za silicone chip inside the human cell, mmene momo mu silicone chip mu anayikamonso nani wireless introduced inside living human body. Ankatero Chingerezi chake. Ndikumbukira bwino clear chifukwa Ambuye amandikumbutsa na ndicho tsaumbuli kundika kalasi ya anthu ophunzira kwambiri. Ndi chizungu chizimveka pano chikuchokera kwa Ambuye. Tamverani. Mukamanena nkhani ya polio walero, ku polio waleroyo kunabisala ku silicone chip. Dzija mumamva kuti ndi misempha ya mawaya imene idzachite nthupi la wanthu mpaka kukayika network. Ndi imene akuyitcha kuti network yo, ndi imene akuyitcha kuti nani wireless introduced inside living human body. Tsono ngati munaona chemwali kuti mabotolo amene anakupatsani kuti mukabaye vaccine kutchire ndiye botolo limodzi lasowa, akutero chemwaliwa. Mkati mwa odiomu ndifotokozere zimene atenga chemwaliwa kuti tumizira ndi zimene zinadabwitsa. Akuti atapita kokabaya vaccine wa polio dera lina chakumweraku, ndi atafika kumeneko abaya polioyo ndi akuti mwachizolowezi amabweza mabotolo ma empty kuabwezera ku health center kapena ku chigawo kapena ku chipatala chachikulu, ndi akupeza kuti botolo lina linasowa, kaya muli kale vaccine kaya mulibe. Koma tsopano chimene chinandabwisa mulongo uyu ndi wakumpesa ndi akuti kunali kusaka botololo, ndipo mpaka na zipatala zina ogwira ntchito achitidwa dismiss. Ogwira ntchito ena zipatala zina zasiyidwa pa ndandanda olandiritsa nawo katemera. So zimakhala ndalama zapadera zimene zimabwera ndi mabungwe amene atenga project yo ndi kukusiyani kuti musabaye nawo, chipatalacho chisapange nawo pologalamu yobaya nawo mavakisini a polio. Ndi chilango chachikulu kwambiri chimenecho chomumve, chifukwa ndi kuti pamene papa makobiri akusemphani simulandira nawo ndalama. Mufuna muyambe kumva kaye kuchokera pamenepo.
So no kufotokoza kuti kabotolo kakasowa nkhani inagona pakuti kanayang'anidwa mopera muyezo ndi akuti mkatikati mwakemo akufotokoza mzimayi wa chipatala yakuti vakisini yu akuti mukambaya munthu vuto palibe, kaya mukamdonthesera mkamwa vuto palibe, koma vakisini ameneyo akaponda mwana amatenga polio. Mumvese sopano pamenepo akuti iniyo ngati mwataya botolo mudziwe lero kuti vakisini uyu wa polio yi OPV, IPV, OPV2 akatayika pali chiopsezo chakuti amene angakaponde botololo akayamba kudwala polio. Nkhani za wanthu ophunzira koma ulankhula ngati mabulutu, kapena ophunzira kupusisa mbuli sa dziko lapansi. Nkhani yanji chomwecho kumwa chichiritsa poizo, chichiritsa polio, chomwecho kukubaya chichiritsa polio, koma chomwecho kungoponda chiyambitsa polio. Zili yoncho tu kwa anthu ophunziraku ndi njenjenje. Inu ngati pali munthu wamantha nthawi zina ndi munthu wa sukulu, komanso sukuluyi imatikankhira ku ubulutu chifukwa amakatilengera mantha a chinthu chosaoneka, fear for unknown. Kukhala ngati ndinene chizungu chopotoka choncho, kuopa chinthu chosadziwika. Zimveke kudya vakisini ujira, kubaidwa vakisini ujira, koma kungotayika ndi kungoponda chifukwa chake tikusakasaka botolo lipezeke basi ena nuzipatala chokani. Zimene chemwaliwa atu apanga kuti brother twaibu muli kuti nafenso tilankhuleko pa nkhani imeneyi tadabwa. Ndine ndikuti zoona chemwali muyenera kudziwa kunena kuti munthu uyu satanist dzina lake Jonas Salk anakonza ndondomeko imeneyi ya zonse zimene izizi mukuzimvazi. Koma ndimafuna ndinene kuti vakisini yense wa polio, kuseli kwa vakisini wa polio amene akubwera lero iyi, amene tikumuona lero iyi, amene inuyo mukumuchita naye mantha lero iyi, akubwereserani lero iyi, ndimafuna mudziwe kunena kuti mmene mumu ayikamo silicone chip. Ndi silicone chip yu pamene amampanga introduce ku dziko lapansi kuti akhale ma chip manani wireless introduced inside the living human body. Mumve chemwali anayika mutu wakuti game changing polio vaccine. Tsono mukatenga mutu umene achipembedzo cha Satana adakambirana pamene ankatuma maiko ayike ndalama ku vakisini wa polio wachigawo chomaliza pamene tikupita ku 2030 uyu tikubayidwa lero iyi, mmeneyu amuyika kuti akhale game changer. Game changer motani? Ayika ku silicone chip inside the human cell. Akufuna kuti mkatikati mwa masero a munthu mukhale silicone chip. So izizi ndi ndondomeko zimene zikutipitisa konseko kuti pamene aziza chita introduce ma digital ID komanso kuzayika ma digital ID anthupi la munthu amene adzayende limodzi ndi technology yoyika katundu yense amene ali ma diverse electronics idzakhale mthupi la munthu, zizidzachita match, zidzachite tale ndi silicone chip kuti nzika zimenezo zidzakhale nawo mu system ya New World Order. Ndi kuyamba kwake akuyambira pansi, umatiuza kuti abayana athu kuti kumene akwabayana aja mmene katemera amene mukuyenda nayo chemwali chinthu chimene iniyo simukuchidziwa ndi silicone chip amene adonthesera mu mavakisini amitundu imene mukuyimva ija. Azikumvekanso zimenezi.
Sono mupeze kuti mu 1955 anapanga introduce polio vaccine omabaya ankabaya pathupi la munthu, ndipo amakhulupirira kuti pamene akumbaya munthuyo achira ku vaccine na achira ku matenda a polio, komanso vaccine yemweyo amuthandizira kumteteza kuti asatenge polio. Jonas Salk anakonza ndondomeko imeneyi kumene kuti ku America. Koma kachiwiri mmene amazachita introduce polio vaccine wina anampanga mu 1961 ameneyi anali the liquid drop. Liquid drop ndiye kuti ndikunena za dontho la madzi okatamira limene limachitidwa drop, amene ndi amene tikumuona lero amamuyika kunsi kwa lilime. Now chigawo chosiriza chimene chinocho panopa tili mu third term ya polio vaccine, chifukwa chonena kuti mbiri ya dziko lonse lapansi kunena kuti matenda a polio sadathe, kwina aliko kwina amayenda, chifukwa matendawo amatha kuyenda mu mpweya. Ndi gulu limodzi la amati airborne disease. Polio mumatha kupasirana mwa njira iyi. Polio amathanso kuyenda mu genetic disease. Choncho pamene akuletsa kuti zinthu zina ndi zina anthu asapite mongoyenda opanda kupita kukabayisa polio vaccine wake, lerolo anthu amenewa atitchera. Ndiye chemwali kubisa kafukufuku akuchitayo ndi chifukwa chakuti World Health Organization sinavomereze kotheratu za silicone chip mwana, koma iwowa amuyamba kale kumuyika silicone chip yo mu vaccine wana. Ndi chifukwa chake kabotolo kamene kanasowa ndi chiopsezo chachikulu atati munthu watola ozindikira ndi kukaona kuti Malawi yayamba kale kubayisa nawo silicone chip amene akuyikidwa mu vaccine wa polio amene mukubayayo. Ndi pamene panagona nkhani chemwali. Ndiye ngati kudabwa wanu kwa ino munthu ophunzira wa chipatala munadabwa kuti katayika kabotolo ndi akukayang'ana kwambiri, ndi chifukwa chakuti these are the game changer polio vaccine. Ndiye mu game changer polio vaccine ayikamo silicone. Ndiye silicone iyo ndi amene sakufuna kuti aperekedwe chifukwa amatifida kaya World chakuti dziko lonse lapansi ndondomeko zimene zimayang'anira mankhwala mpaka na kukafika ku World Health Organization sanafike povomereza kuti ana azibayidwa silicone. Ndiye zimene zonso ndi zimankhwala zimene zabwera muno Malawi kudzabaya ana athuwa. Mchifukwa chake panali kuzemba. Ana Mulungu ndayambira kupereka mavesi. System ya zinthu za mankhwala ndi nyanga, ndi witchcraft. Imeneyi ndi science in witchcraft. Kapena kuti ufiti wanthu ophunzira, ufiti wochitika masana, ndi zimene mumazionazi. Zimavakisini, zakatemera, zonse zija ndi ufiti, science in witchcraft. Bible ndesili kubisa, Agalatia 5 verse 20 akuti ndi nyanga. Revelation chapter number 18 verse number 23 akuti koma ndi nyanga yako iwe, the pharmacare, uzasocheresa dziko lonse lapansi kotero kuti anthufe tikuyenda waya kokatulukira kwake misozi ndikulira panoyi ndi ku Gahena nukayika ambiri tikapata chiwerengero pafupi 99% ya dziko lapansi chimayendera mankhwala. 99%, wina adanena kuti 99.% kusonyeza kuti yotsalirayo ngakhale 1% imene simwa mankhwala sikwana.
koma 99 point ndi imene imamwa mankhwala. Amenewa ndi amene ali ku system ya nyanga. Bible likuti zina mwa ntchito za thupi ndi nyanga. Ndi nyangayo tayipeza pano kuti m'buku la chivumbuluso kapena kuti mu Bible amaopseza kapena kuti amachenjeza, not kuopseza koma amachenjeza Bible za nyanga imene. Ndi pano mu buku la Revelation polankhula za kugwa kwa Babulo mu chapter number 18 pamene akuti tsoka Babulo wagwa, Babulo wagwa, akamadzagwa Babulo, chisonyezo chakuti Babulo iwagwa ndi dziko lonse lapansi kusogozedwa ndi nyanga. Dziko lonse lapansi kusogozedwa ndi mankhwala. As you can see lero mukapeza kuti the whole Malawi, the whole country, dziko lonse la whole world yasogozedwa ndi mankhwala. Chipatala ndi chimene chanyamula dziko lonse lapansi, ndiye umoyo umene watu. Mukapita manyumba a parliament dziko lonse lapansi mukapeza kuti budget ya za chipatala imabwera pa second, simafika mpaka pa nambala 4 kukwera chipatala. The Bible kuti nyanga ndi imene yasogolera watu. Chifukwa izizi ndi masenga. Taona ni zimene akupanga pamene papazi kumayika mitovu. Silicon ndi mtovu, silicon ndi network, silicon ndi mpangiri wakayendetsedwe kathupi la munthu mtsogolo kuti adzayanjane ndi kuchita network pamodzi ndi ziwanda. Akazatsika Lucifera kuzalamulira dziko lapansi lino, akazazipanga yekha impersonate. Tikupitako ndikuti chisoni chimandigwira ndikamayang'ana anthu amene timadzichemelera kuti tikupita kumwamba koma tili mu system ya chipatala. Mapilisi tili nawo, mapilisi ndi mankhwala amtundu uliwonse, zimene zizindi nyanga. Ndi chifukwa chake uthenga ngati uwu timamangidwa nawo. Ukaidi kupitia ku audio imeneyi ikhoza kubweretsa ukaidi, chifukwa kuti tribe akuletsa wanthu kumwa mankhwala. Koma ine sindikuletsa, ndikunena Bible limati chani pa mapilisi. Amanena kuti zimene zindi ntchito za thupi, zimene ndi nyanga. Chivumbuluso chapter number 18 mukachotsekayo, chifukwa Bible likuti amasogozedwa onse asogozedwa ndi nyanga yake. Ndiye mmenemu timva kunena kuti amamutcha kuti the pharmacare kapena kuti pharmacare. Ndiye pharmacare yo ndi science in witchcraft imene yadzadza ndi kuchita discover mankhwala. Ndiye kakorido kameneka kamankhwalaka akatenga amenewa kuti kakhale game changer, kuti akhoza kukwanirisa kulowesamo ndondomeko za mayendesedwe awo adziko m'matupi mwa anthu posintha ngakhale DNA ya munthu, posintha kaganizidwe ka munthu. Ndinene moona pano mbewu ya mtundu wakale ya chilengedwe lokolo akuyenera kutha. Ngati sangathe lokolo, New World Order isowa wanthu amene adzalamulire. Chifukwa mbewu ya inu yakale ilibe zimenezi. Ndi chiopsezo ndi chikakamizo cha mayiko a dziko lapansi akonza kuti vaccine ikhale game changer. Choncho awa anakuapasa za polio, anabwera kuzapasa za kansa, muzimva kubaya abwera nzipatala mmasukulu, kubaya mmasukulu, kubaya mmasukulu. Zacha ndi nyanga zako, ndi ufiti wako. Mukati ufiti ndi nyangayo, mukati nyanga ndi ufiti. Wenchira ina chivumbuluso chapter number 18 verse number 23 akuti ni ufiti wanu. Ndi kuti kupita nzipatala ndi chimozimozi kuti ukupita kwa sing'anga kapena kuti kwa fiti. Fitizo zikakuphunzise makhalidwe a New World Order, zikakuphunzise makhalidwe a dziko lapansi. Tonsefe tikubwetuka chonchi timapita kuchipatala komweko. Koma nanga ndilephere kufotokoza kuliuza dziko zoona. Ayi, ulendowu umandikhesa misozi. Ndi chipata chopapatiza. Ndani amene adzadusa pa chipata chopapatiza? Ndani? Ambiri
tikaphata ambiri tikaphata. Musadabwe chemwali pepani ndayanga nthawi yayitali 34 minutes yankhola kuti nkadangokupasani pa 3 minutes yokha mpaka tsiku la maomboledwe. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo komanso sayiwala upanga subscribe. Zikomo.